Faribó, át tuli faribó, osubida no óibo. Har mondon, saiyé abar zamair mondon forda gorá foribó buli hoilé, bou íba táibo né náki naraye tokbir di zaibói? No mato ba, moto moto naraye tokbir dibo. Hé, añáre hoóde forda goittó óiye, añár uottú bóle hot tuli no faribó bóle, añár uottú hot tuli no fare dé óile añí eçé no tákiyum, zaibói, en hoi zaibói. Thík né bethík hoó? Endilla eri, tar mani góror bútore forda hoóde asé, tobe niyom mana foribó, cámir muúntun matár hoor fori zailé honó osubida nái. No buzó falla? Endilla cámir muúntun hátor eddúr tulilé honó osubida nái. Cámir muúntun añçur hoor fori zailé honó osubida nái. Bolke cámir muúntun añçur hoor fori giyói dé óile, ki hoó de? Ói, ya buzó to? Hé, cámir loiyóre bekkún free. Cámir loi ki? Bekkún free. Allahu Akbar. Allah añára bekkúnore buzíballa toufik dan gorouk, amin hoó. Cámiye zodi en hoó dé óile, tor matár hoor eriyóre engori golat loilé, sulin tulin ekká engori eri diya, mikká goríyóre, añár muúntun ekká goríyóre, añçile gom ladde, en hoilé engori añça foribó bouttún. Góror bútore eri. Abar zodi en hoó dé óile tin fotór matár maze angar tala zaiyóre, sulgin tulgin ekká eri diya, sul firan ekkán diyóre, cúndor gorí tight fit hoor findiyóre, onor ki hoó dola bazul ail longil, ail tail findiyóre, añçile añáttu beci kúci ladde, losai tole ekká zaigói. Tuáñra añár cántilla, añár cántilla foida goijjó buli hoór, ei hísabe huzure ayat foriyóre hoiyé, añáttu cánti ladde eçé zaibálla. En hoó dé óile manan nan wajib náki no manan nan wajib? Etolla maiyafuaindór forda somporke hotá hoón kúb beci dorkar. Etolla aziyar mouzu mutabek onorar hañsé kessú dorhari hotá, maiyafuaindór forda somporke hotá hoiyúm. Allah pak Porwardegare alome formar, وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Allah ki cúndor gorí hoór sóna. Musolmanor jamaat ól, Allah pak Porwardegare alom e añí foijjí de ayator maze formadde, "Korna, ó maiyafuain zati ókkol, tuáñra thóri táko, góror maze thóri táko. Korna fi buyutikun." Allah formadde, ó maiyafuain zati ókkol, tuáñra nizor nizor góror maze thóri táko. Góttun bair no óiba, góror maze cómoi háçaiba, beforda bair no óiba. Amor siga, huzur tara buzíbo. Korna, ó maiyafuain zati, tuáñra thóri táko, al amru lil wujub, amor wajibolla, górot thóri táko, górot thóri táko, fi buyutikunna, nizor nizor góror maze. Musolmanor jamaat ól, maiyafuain fordar sáte tákile cúndor né náki beforda tákile cúndor, hoón sai? Mató na. Maiyafuain hoddin fordar maze tákile beci cúndor deki Allah hoi faro ni? Allah pak Porwardegare alom maiyafuain zati zetará asé, tarare bútottun banaiye né náki baáttun banaiye, hoón sai? Mató na. Allaye kiyór bútore táite hoiyé hoilam? Fordar bútore. Mani góror bútore táite hoiyé de. Korna, tuáñra thóri táko, fi buyutikunna, tuáñrar góror maze. En kiyá hoilo? Góror baire thóri táko no hoiyóre, góror bútore kiyá thóri táite hoilo? Sual gorá foribó né náki no foribó? Ei yiánor juab didde. Musolmanor jamaat ól, Allah maiyafuain zati ókkolore góror maze kiyólla thóri táite hoilo? En hoiyóre zodi honó uggwá maiyafua zatittún zodi sual aiyé dé óile Allah juab dedde, ó maiyafuain zati ókkol, tuáñrare añí góror bútore táite hoiyí de kiyólla hoi faro ni? Tuáñra maiyafuain zatire añí bútottún foida goijjí de tolla. Subhanallah. Hondi foida goijjé? Bútottún foida goijjé. Musolmanor jamaat ól, bútottún foida gorílo náki baáttun foida gorílo? En hoiyóre zodi honó maángala ókkolottún sual táke dé óile tar juab óilde, Hozrote Adom aláihis salatu wassalamore bananor baade bóle Allah pak Porwardegare alom jonnotor maze bóle naz o nemot háibolla bóli free gorí dilo. Maiyafuain, accá, arekkán hotá, maiyafuaindor akhlak baire neilile beci gom táke náki bútore táile beci gom táke? Onora no matile hára hotá no zaibó dé. Keén hoilam de? Maiyafuaindor akhlak baire táile beci gom táke náki góror bútore táile beci gom táke? Kiyá? Ítarare hondú foida goijjé de? Górottú foida goijjé de. Musolmanor jamaat ól, maiyafuain ókkol zetará asé, tará onor baire neelile zamaiye cánti beci fa náki góror bútore táile beci cánti fa? Mató na, ibá na mató diya. Góror bútore táile beci cánti náki baire táile beci cánti? Kiyá? Baire zodi neele de óile Allah ek ek zonore ek ek cehera loi banailo. Ere bútottún zodi musolmanor jamaat ol kessúr ceherare Allah hala banailo, ar kessúr ceherare lamba banailo, ar kessúr ceherare gulgulla banailo, kessúre onor suk uggwá thiyar banailo, ar kessúre leça banailo, ar kessúre boli banailo. Biya gorot de ekka ricto pucto accíl, boli accíl. Biya goronor baade kene kene zamai zibá asé ibá leça ói giyé goi. Etolla buli maiyafua zati zibá asé, maiyafua bou zibá asé, ibá baire neille de uwá. Zamtoli bazaror maze marketing goitto giyé de etolla. Marketing goitto giyé de marketor maze bibinno teltilla teltilla morotfuain okkol dekonor harone maiyafua bole góror maze aiyóre tar foddin loti hoziya cúru gorílo. Kiyá? Ibáttun fuana hoiyar dhikká uçé deikké de uwá, ikká suk mozi giyói to, itará loi ar ki no, suk no moze. No mato uwá. Itará loi ki no moze? Suk no moze. Musolmanor jamaat ol, salonor maze bole ek fura lobon no de bole bái. Zamaiye hoódde salonor maze nun kiyólla no dos? En hoiyadde zamaire hoódde bole tottún nun há foille sikkattún loiyóre há goicá na. Ó bazi, hoor gín duite hoile hoor no duwe. En en goitte goitte kuitta kuçi kuitta kuçi dite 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 maiyafuaye hoódde bole tor songsar goittam no, are difus di fela. Gótona iyan aiccé hontú? No mate de manúic uná. Zamtoli bazarottún. Kiyóttu? Zamtoli bazar hoódde iyan góror bútore na náki góror baire hon sai? Góror baire. Góror baittún neille de tolla, góror bútottún neille de tolla boliyóre onor fona hoiyar moto dhuá deikké de tolla. Góror maze zamai leça uware ar sukot no moze, góror maze hala uware ar sukor maze no moze, góror maze leça uware ar sukor maze no moze, góror maze suñçi lamba uware sukot no moze, bar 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 handa ba cúru gorí. Kiyóttu neille de? Barottú neille hor hon goi? Górottu neille de. Kiyá? Allah hoçé táite hoiyé? Górot táite hoiyé. Musolmanor jamaat ol, etolla Allah formadde, "قرن في بيوتكن." Ó maiyafuain zati ókkol, tuáñra góror maze cómoi haçaiba, górttun bair no óiba. Kiyólla hoi faróne, tuáñrare añí bútottun banai de, baittun no banai. Bútottun banai de. Hondi banai bola? Bútottun banai. Ar bar ekkán hotá hoi, yar siyan siyan hotá hoi de saiyon. Ken? Góror bútore táile zamai beci cánti né náki baire táile cánti? Góror bútore táile beci cánti. Ebar maiyafuain ókkolore kiyólla foida gorílo? En hoi zodi honókiye sual goré de óile Allah formadde morotfuaindor cántilla. Morotfuaindor kiyólla? Cántilla. Allah formadde. Allah formadde, "ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا." Allah formadde, añí maiyafuain zati ókkolor uggwá onor mesej façaiddi. Añár nicani ólor bútottun ekkán nicani óilde, añí morotfuain ókkolore hoódde tuáñrar bútottun, tuáñrar nofsottun uggwá zur banailam. Añí uggwá tuáñralla zuri banailam. Yáni ma Hawa aláihas salatu wassalamore banailo. Kiyólla banaiyé de hoi faróne, "لتسكنوا إليها." Zate morotfuainde bole maiyafuaindottú cánti hásil gorí fare fán. Subhanallah. Tóile maiyafuaindore foida goijjé de har cántilla? Mató na, har cántilla? Hotá gom gorí añí hoiddin hiyal goijjó. Maiyafuaindore har cántilla foida goijjé? Morotfuainde cánti yián hásil gorí fare de góror bútore táile náki górttun bair óile? Dhoóñr gorí mató na. Góror bútore táile. Ei hísabe Allaye hoçé táite hoódde maiyafuaindore? Tóile buzá giyé de maiyafuaindore góror bútore táite hoódde har cántilla? Óto buzá giyé de yá. Musolmanor jamaat ól, kiyólla hoi faróne, maiyafuain zodi górttun bair ódde óile morotfua íbattú ar cánti faa no foribó. Duainnaye cúndor gorí beinna fozoror maze, sulor maze ó bái añça añça ki hodin lagai di. Edin no dekílam de uggwáttun. Sulor maze tor kuththá uggwáttu loi loiyóre, sulot diyóre, engori diye sulin ekkuwa doro doro ói giyói, zeilla diye eilla asé. Dekílam de eri bazarot. Musolmanor jamaat ól, Añçá hudin diyóre sul salaré be cúndor gorí railo, cúndor cúndor gonzi gat diyóre, sunu fouthar diyóre, cúndor gorí boi táikke de cómot maze, maiyafua marketing goittó giyé de cómot maze, íbattún onot sobot mozi giyé goi. Cómoccá ónne náki noór? Kiyóttun eladde? Góttun eladde tolla. Etolla Allah formadde, قرن في بيوتكن. Ó maiyafuain zati, tuáñra góror maze boi táiba, górottún no neriba, kiyólla hoi faróni? Tuáñrare bútottún foida gorílam, bútottún kiyólla foida gorílam de hoi faróni? Morotfuain de cánti faibálla, morotfuaindor arzu furaibálla. Morotfuaindor arzu furai de. Dolil lon, morotfuaindor arzu furai de yián. Musolmanor jamaat ól, Adom alaihissalatu wassalamore bananor baade jonnotor maze dhukai diye bóle Allah hoódde, "Ó Adom, jonnotor maze nazu nemot ókkol borfur asé, uggúa afel sirile duwa baire. Tuáñttún zeén zeén mone hoó eén eén gorí faribá, ziín fintó mone saá ín fini faribá, ziín háito mone saá ín hái faribá, zikká zaito mone saá ikká zai faribá, honó dóronor bada nái. Ei hísafe tuáñlla jonnotore añí fri gorí dilam, honó dóronor bada nái." Adomore hoiló de. Adom alaihissalatu wassalam bóli jonnotor maze gurafira goitté goitté jonnot hoódde yiánor maze cántir zaga né náki ocántir zaga? Ekká dhoóñr gorí mato na. بهشت آنجا که آزاری نباشد، کسی را با کسی کاری نباشد. بهشت آنجا که آزاری نباشد، کسی را با کسی کاری نباشد. Jonnot hoódde zaga yiánor maze honó dóronor ocánti nái. Hotát gorí bóle Adom alaihissalatu wassalam jonnotor maze bóle nammú goré andár gorí felailó. Allah fusár gorédde, "Ó Adom, jonnotor maze nammú goré kiyólla andár goijjó de? Yián to nammú andár gorá foré de zaga noó." Allar hoódde, Allah háito saileyó fair, loito saileyó fair, gúm zaito saileyó gúm zai farir. Allah bekkín farir, thík asé, kintu jonnotor maze añáttun uggúa fúañijja nái de, tolla goríyore háileyó háiban no lage, gúm zaileyó gúm zaiban añáttun no lage. Ki nái de bóle? No mate ká? Ki nái de? Fúañijja nái de. Allahu Akbar. Ki nái de bóle? Fúañijja nái de. Musolmanor jamaat ól, eén zettót maze hoiló, Allah pak forwardegar alom etukkúnor maze Adom alaihissalatu wassalamore hoódde bóle, "Ó Adom, jonnotor maze fúañijja nái hoódde hotagán buzí no farilam. Hoódde kiyólla jonnotor maze lokkó lokkó, kuthi kuthi, kuthul kuthul feresta ókkol asé de. Uún ki fúañijja noó niki? Kiyólla zolo ziyata misá hotá hoódde hoó sai?" Uún fúañijja noó niki? Eén zettót maze hoiló, Adom alaihissalatu wassalame hoódde bóle, "Ó Allah, thík asé, uún fúañijja thík asé. Allah, kintu tarare loiyóre añí cánti no fair, tarare loi cánti kiyólla no faidde hoi faróni? Allah, añí zodi honó ekkán jinis háidde óile, e feresta uúne a gorí sai táke, tará no hái, añí honó mikká zaidde óile, hotát gorí fotóttun hoikká azi zagói, faik ói zagói, ene arekkán ói zagói. Allah, añí tarare loi cánti no faidde, tará añí háile tará no hái boi táki." Feresta háne? Kiyá? جسم نوري. Allah bóle ferestare foida goijjé de nur loiyóre, يتشكل بأشكال مختلفة. Feresta hoddún zeén mone hoó eén óit fare. لا يأكلون ولا يشربون. Ítara no há, no fi. ولا يتغوطون ولا يبولون. Fecáf no goré, faihána no goré. No ladde. Allah, añár zat uggúa foida goijjé na, uún lattú no háre. Kiyá? Tui Jamtoli bazarot giyó, baije, baije, baijor duan na? No mate ká? Baijor duan na? Baijor duanor maze nasta goitté boiccó. Fúañijja uggúa loi gelam. Fúañijja óiye, añí háile a gorí sai táke to no háto. Hotát gorí ore hoikká azi giyé gom laibo na? No mate ká? Eta hodún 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 no háile gom hodde zula fira. Thiañ baccí. E hodde diba fúañijja na naki batfar? Iba dustó gom na naki batfar dustó iba? Éilla no, gom dustó óiye de óile, no hádde óile gom laibo na? Yá Adom alaihissalatu wassalame háile ferestaye sai táke, táke gorí, gom laibo na? Allare hoódde, Allah, añáre uggúa zat foida goró, ze zat loiyóre añár fuañti hái fari, añár fuañti lencok gorí fari, añár fuañti gúm zai fari. Endilla uggúa zat foida goríle añí Adom ekká beci kúci óitam. En zettót hoiló, Allah hoódde, ó Adom, sinta no goris. Añí así de no na? Sinta no goris. Tui gúm za, gúmottú uiththé uiththé, talla bóliyóre añí fuañijjar bebosta gorir. Subhanallah. Allah fiñúrar fet goráni buzé de no na? No mate ká? Allah fiñúrar fet goráni no buzé? Lutuli fugor matá horáni no buzé? Adom alaihissalatu wassalamor dilot ki guzorer de yián Allah no zane? Musolmanor jamaat ól, Adom alaihissalatu wassalam gúm giyé de cómot maze añí buzáito saidde maiyafuain ókkolore kiyólla foida goijjé, hontún foida goijjé, yián buzáibolla saidde. Adom alaihissalatu wassalam gúm giyé de cómot maze bóle hotát goríyóre Adom alaihissalatu wassalamor bam facor nisottún ze ekkán beha siyon cáttenna asé, yiánor facottún bóle Háware banai felailó. Allah no fare? قادر قدرت داری بر کمال، أنت ربي أنت حسبي ذو الجلال. بی پدر فرزند پیدا او کند، طفل را در مهد گویا او کند. Musolmanor jamaat ól, Adom alaihissalatu wassalam aijjó foijjonto gúmor maze asé. Hotát goríyóre Háwa alaihissalatu wassalamore foida goríyóre bóle dhákottún búa gorai raikké, ene búa gorai raikké de no ó bái. Zedin diyóre saza fore ebbe kúcbu muá muá gorí búa gorai railó. Yar age maiyafuain banaiyé né Allah? Kandha gorí mato na? Banaiyé né? Ebbe insanor bútore foila maiyafua no? Abar arekkán hotá onoráre hoi. Fitibir maze zeto maiyafuain ókkol age soli giyé goi, ar zeto maiyafuain ókkol ehónor cómot maze duniyair maze asé, ar zeto maiyafuain ókkol samne kiyamot foijjonto aibó de asé, ére bútottún fitibir maze ek nombor cúndor maiyafua honnúa? En hoi honókiye fusár goríle juab diba de Háwa alaihassalam. Ek nombor cúndor. Ho nombor cúndor? Ek nombor cúndor. Cúndorotor maze, cúndoror maze ek nombor óiye de óile, foila maiyafua óiye de óile, Allah kuduroti babe banaiyé de maiyafua zodi ói táikke de óile, dhákottún sazaiyóre kúcbu muá muá gorí búa gorai raikké de óile, tán faibar cáte cáte bok gorí dóribolla saibo no hon sai? Dóitto no saibo? Tán faiya táikke. Gañta musore de engori tán fissá firi saádde baade Háwa alaihissalam dhákottú boi táikke to. Hotát gorí bóle, atikká deikké mottor dilor maze kúci ailó. Ekkán hotá monot raikíban, jonnotor maze Adom alaihissalatu wassalamottú yar agottú cánti laiggé né? No laiggé, yián monot raikkó. Hotát gorí dóitto zettót maze sailó, ettót maze Allah dhak mari hoódde bóle, "Ó Adom, hoçé dór?" Hoódde, "Dórit no faribi." Allare hoódde bóle, "Malik, mana banai diyós, bebohár goijjóm de na, abar dóitto no dór de, hotagán buzí no faillám." Allah hoódde, "Dóri faribi, kintu añí hoóidde mohorana diya foribó." Ki diya foribó? Mohorana diya foribó. Adome hoódde bóle, "Allah, jonnotor maze mohorana ki hono hoba banai to hoi no fari." En zettót maze hoiló, Allah hoódde bóle, "Ó Adom, sinta gora foitto no, mohoronar bebosta añí gorí dir." Ahéri zomanar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uore 11 bar durud corif bejo, baze rowayetor maze 17 bar, 21 bar durud corif bejo. Tuáñlla bóli mohorana adai ói zaiboi, tuñí Háware bebohár gorí fariba. Durud corif forile ki ói zaibo bóla? Halal mohorana adai ói zaibo goi. Añárar nobi yá duniyait aiccé na? Yá Allah, tui durud corifor bebosta hone gorí diye? Allah gorí diye. Tóile nobir dam ekka ekka asé naki beci asé? Allah añára beggúnore nobir adoijja ummot boni kiyamotor maçot zai faribálla toufik dan gorouk, amin hoón. Musolmanor jamaat ól, etukkúnor maze bóle Adom alaihissalatu wassalame Hálal ónor baade jonnotor maze át sai dóri dóri rasta boiçá añça cúru gorí. Yar baade Allah fusár gorédde, "Ó Adom, ehón ken lager hoón sai?" En hoiyé Allar hoódde bóle, "Allah, ehón na beci cánti lager. Ya beci cánti lager." En zettót hoiló, Allah pak forwardegar alome hoódde bóle, "Thík asé, honó ocubida nai, jonnotor maze gúrafira goró." Ebar duiyán hotá. Ek nomborot age cánti laiggíl né? Ehón ká? Cánti lager. Ki faiyé dé? Fuañijja íba hoón? Maiyafua hoó. Fuañijja íba hoón? Maiyafua. Maiyafuaré faiyé dé cánti laiggé dé. Etólla Allah hoódde, "ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا." Allar nicáni ólor bútottún ekkán nicáni óilde bóle Allah formadde, hoódde añí ze tuáñrar nofsottún uggúa zur banailam, yáni Hawa alaihissalatu wassalamore banailam, kiyólla banaiyé dé hoi faróni? "لتسكنوا إليها." Zate tuáñra maiyafuain zatittún ekkán cánti hásil gorí faribólla. Hotá milo sai. Maiyafuain zatire foida goijjé dé Allaye morotfuaindor cántilla bóli. Musolmanor jamaat ól, morotfuainde cánti faibo dé maiyafuain góror bútore táile náki górttun bair óile hoón sai? Góror bútore táile, góror bútore táile kiyólla cánti fadde hoi faróni? Allah maiyafuaindore bútottun banaiyé dé etólla bóli. Maiyafuaindore hondilla banaiyé hoilam? Bútottun. Hoán jinisor bútottun banaiyé? Tinnán jinisor bútottun banaiyé. Ek nomboror maze sam. Ek nomborot ki bái? Sam. Dui nomboror maze gusto. Tin nomboror maze haddí. Tinnán jinisor bútottun Allah ma Haware banailó, yáni maiyafuaindore banailó. Kiyólla hoi faróni? Tin fordar bútore táibolla Allah icára goilló dé. Ek nomboror maze Bormar maze zoli accíl. Dui nomboror maze musolmanor jamaat ól ónor góror bera accíl. Tin nomboror maze gar hóor accíl. Tinnán fordar maze tákiyóre añárar ma hala ókkole zibon hárail. Bormar maze óne náki noó? Musolmanor jamaat ól, etólla bóli Allah pak forwardegare alom icára goríyore hoódde, añí maiyafuain zatire foida goijjí dé morotfuaindor cántilla bóliyore. Etólla bóli morotfuain zatire icára gorí hoódde, tuáñrar cántilla añí maiyafuain zati ókkolore foida gorílam. Maiyafuain zatire hoódde, tuáñra góror bútore táiba, górttun bair noóiba. Kiyólla hoi faróne? Morotfuainde góror bútore táile beci cánti fade etólla. Górttun bair óile ocánti ki diyan dahái di? Nomatiló ká? Dahái di né náki no di? Musolmanor jamaat ól, ei hísafe tóile górttun zodi bair ówa foredde óile, ehón uggúa onorattún mone mone sual aiyédde, hoódde, "Huzur, thík asé, maiyafuain zatire górttun bair noóito hoiyé, thík asé, buzí farilam. Ehón zodi maiyafua zatittún zodi bafore saito za foredde óile, maiyafuattún zodi mare saito za foredde óile, otóba maiyafuattún zodi górttun neeliyóre dhakthahana za foredde óile, maiyafuattún zodi górttun neeliyóre oinno honó ekkán haze za foredde óile, en fuçan ham óiye dé óile, ettór maze musolmanor jamaat ól, maiyafuain ki tarforeyó górttun neeli nofaribó náki neeli faribó hoó sai? Sual uggúa aiyér né náki no aiyér? Dhakthahana za foille nela foribó né náki noforibó? Baftú biyaram óiye saito za foribó né náki noforibó? En óiye dé óile ken óibo? Allah formar, ebbe en gorí no neelito hoódde no, neeli faribó. Hoótte? Allah formadde, "ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى." Allah formadde, honó maiyafuattún zodi endilla en fuçan dorhari ham loiyóre bair ówa foredde óile, zeén niki baf ma saito za foredde óile, hospitalor maze za foredde óile, górttun neelibar cómot maze neeli faribá de asá. Zomanaye jahiliyotor maiyafuain bair óito de, engorí bair noóiba. Zomanaye jahiliyotor maiyafuain hoilla bair óito? Allar nobiye formadde, kessú maiyafuain ókkole bóli hóor findi bade lenda táke. Allar nobiye formadde, dui kisimma manúic bóle kiyamotor maçor maze jahannamot zaibo. Ére bútottun bóle Allah dui kisimma maincóre jahannamolla foida gorílo. Ek nomboror maze ze somosto manúic ókkole laçi loi loiyóre foñte foñte duñriyóre manúic ókkolore zulum gore, tarare bóle Allah jahannamor maze dibo. Dui nomboror maze Ó somosto maiyafuain ókkolore Allah jahannamot dibo. Ze somosto maiyafuain ókkole, musolmanor jamaat ól, onor gorur cutthalir moto gorí juñça bañdiyóre, fatol fatol hoor findiyóre otóba thaith fit hoor findiyóre góttun neeliyóre baire onor morotfuaindor muúntun añça sala gorí, Allar nobiye formadde maiyafuain unore bóle jahannamor maze dibo. Allar nobi hadisor maze boyan gorédde, "Kasiyatun ariyatun mumilatun mailat." Ó somosto maiyafuain ókkol, ze somosto maiyafuain ókkole bóle hoor findi lenda táibo, hoor findi lenda táke, onor surot óilde duwa. Ek nombor maze hoor hodin findi de endilla hoor, ze hoorgín finde de asé, kintu hoorgín bec fatol ónor harone gar bútore ki asé de bekkín dahá zar. Otóba en kessú hoor findilo, ze hoorgín findonor harone, thaith fit ónor harone, onor hoor thaith ónor harone funor mangula hoddúr usol de yíanot fa zar. Endilla muúntun hoddúr usol de yíanot fa zar. Ene yó dóile yó córiyote hoódde maiyafua íba hoor findiyóre yó lenda. Maiyafua íba ki findiyóre lenda? Hoor findiyóre lenda. Eçé mosjidor maik zoin goijjé niki? Huzur, mosjidor maike zoin goijjé? Uggúa zoin goijjó. Sáñs lori giyói to ekkán boliyum baró. Sáñs lori giyói. Noóile hondilla loijjé fán ekká lari sari só. Musolmanor jamaat ól, ki buzáite sailam diya? Ó, maiyafuain zati zetará asé, góttun zodi bair ówa foredde óile bair óibar onumoti nái de no, onumoti asé, farmicon asé, ejazot asé, neeli faribá, kintu neeli faribá de asá, tuáñttun kessú niyom niti kanun maniyóre sola foribó, neela foribó. Mufassirine keram ókkole formadde góttun neeli faribá de asá tuáñlla boniyóre eke eke onor sóuwan corto maniyóre neela foribó. Honnúa bar aiyé de, maik solaiye na. Tákok, ói no laijo. Ibá bara. Keén hoilam de? Ó, góttun neeli faribó maiyafua. Hoówan corto mana foribó? Dhoóñr gorí mato. Hoówan corto bái? Sóuwan corto maniyóre góttun neeli faribó maiyafuain. Ar porda somporke hotá hoiyé, porda somporke hoó foredde. Musolmanor jamaat ól, ayotor cúru abar monot goró. Góror maze Allah táito hoiyé né náki góttun bair óito hoiyé? Góror maze táito hoiyé, góttun no neelito hoiyé. Honó haron bocoto zodi góttun neela foredde óile, Allar nobiye formadde góttun neelibar cómot kessú kanun mana foribó. Bafore saite zai faribá, maare saite zai faribá, boinore saite zai faribá, hospitalot zai faribá, corto hoówan? Sóuwan. Suri goríle sóuwan, eéne bair óile fañssán, eéne bair óile hoówan? Fañssán. Suri goríle hoówan hoilam? Sóuwan. Eéne bair óile hoówan? Fañssán. Gom gorí monot raikkó. Musolmanor jamaat ól, suri goródde ítara góttu bair ór né? Huzur, uno bair no ór, unolla hotá tuli. Honó uggúa maiyafua zodi suri goitto saádde óile, córiyote hoódde suri gorón nan jaiyes óibo, suri gorón nan jaiyes no óibo, hotá hoówan diyan. Jaiyes óito fare, no óito fare. Hóde añí hoiyúm de corto sóuwan zodi fa zadde óile jaiyes óibo, ar no óile córiyote hoódde tolla góttun neelon nan jaiyes nái. Sóuwan corto. Ek nombor ot maze, góror maze honókiye ham oinna no táka foribó, honó dhoóñr bái no táka foribó, baf no táka foribó, zamai no táka foribó. Góror maze maiyafua uwáttun burá bafma asé de óile, otóba gura gara fuain sain asé de óile, ebbe ham oinna honókiye nái de óile, ate facor manúic ókkole saájjo modot no goré de óile, bidecor maze honó aganaiyó nái de óile, maiyafua íbattun dabaiyólla, onor dabai ocútolla thiañ foicár dorkar. Maiyafua íbattun endilla bibinno bazar hóssar dorkar. Etolla bóli maiyafua íba góttun neeli faribó, aró fañssán corto mana foribó. Aró hoówan corto? Fañssán. Ek nombor yían, corto yían, ek nombor yían ki? Ham oinna zon no táka foribó. Onor dabai hóssa aní doinna zon no táka foribó. Bazar gorí doinna zon no táka foribó. Ene de óile sámne aró fañssán corto mani félai neeli faribó. Dui nombor ot maze corto óilde, musolmanor jamaat ól, maiyafua íbattun ham oinna nái, góror maze thiañ yó dorhar asé. Ene de óile neeli faribó de asé musolmanor jamaat ól. Dui nombor ot maze córiyot mutabek maiyafua íbattun forda gorá foribó. Córiyot mutabek ki gorá foribó? Forda gora foribó. Musolmanor jamaat ól, Hakim farar báiyain, onorattún uggwá añí sual goríle juab di faribó né? Musolmanor jamaat ól, maiyafuain zati ókkol zetará así, góttun neelibar somot maze forda ehónor thaimot maze goró né náki no goró, hoón sai? Góttun neelibar somot forda goró né? Goró né? Burha ar no de? Añára ehón burha sára neeli zagói de náki? Burha gat de thík asé. Kintu burha gat de de asé, musolmanor jamaat ól, burha gat de de íbar dara morotfuaindor nozor no zaibó duror hotá, aró beci maiyafuaindor mikká nozor soli za. Forda gorí za de íbar maze kiyá? Ó bái, góttun neelibar somot maze keéne burha uggwá gat diyé de thaiyat goríyore. Eéne kumpaniye beci diya dhúl dhulla accíl. Eçé hóli bará loi zaiyóre keénlan siyan gorí félaiye. Keénlan kiyólla siyan goijjé de maiyafuainde? Dui nombor ot maze onor ki hoó de sinagan siyan gorí thaiyat gorí félailó. Yar baade zaiyóre onor maiyafua íbaye onor matár maze nekab ekkán baindé de uwá, eçé tok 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 gorí ful húdun dilo. Yar baade sunu fótar za asé, sunu fótar za asé, bekkín eçé di félaiye, mane, one mesu sen za asé, taá di félaiye, bekkín diyóre neelilo de, maiyafua íbar mikká morotfuainde saibó de, náki no saibó de? Mató na. Saibó de na, otoso forda gorá foredde íkka no saibólla. Forda gorá foredde kiyólla? No saibólla. Musolmanor jamaat ól, dui nombor ot maze corto óilde, Allahu Akbar, coriyot mutabek onor forda gorí neela foribó. Tin nombor ot maze forda gorónor baade tin nombor ot maze arekkán corto óilde, forda goríba de asé onor hono dóronor kúcbu zatiyo jinis di no faribá. Ki hoitó sailam de? No, to. Musolmanor jamaat ól, tóile maiyafuain ókkol bair ói faribó, bair óibo de asé sóri górot dóile góror maze hamoinna no táka foribó. Dui nombor ot maze Allahu Akbar, maiyafua íbattún forda gorá foribó. Coriyot mutabek forda gorá foribó. Tin nombor ot maze onor hono dóronor kúcbu zatiyo jinis lagai no faribó. Yar baade sair nombor ot maze rasta ziyán asé, yíano amon ówa foribó. Rasta ki ówa foribó? Amon ówa foribó. Rastar maze honókkan ogóthon góthe de en no ówa foribó. Hoó né iya? Diyan lori zargói, lora sorar maze iín hotá no ótto. Iín cíki raká foredde. Góttun bair óibolla sóri goillé corto hoán? Sóri goillé corto hoán? Sóan. Eéne neelile hoán? Fañsán. Sóri goillé hamoinna no táka foribó, yián ekkán beci dibo. Musolmanor jamaat ól, dui nombor ot maze forda gorá foribó. Tin nombor ot maze onor ki hoó de kúcbu zatiyo jinis lagai no faribó. Sair nombor ot maze musolmanor jamaat ól rasta amon ówa foribó. Honókkan ogóthon góthe de en no ówa foribó. Fañs nombor ot maze honókkan hotá goitté zaiyóre ze honó zagar maze zaiban, morotfuaindor loiyóre honó dóronor dholadholi no táka foribó. Uzu foila cúru tulí no. Uzu foila cúru tulí to. Iba mosori kono, iba beci mosori kono, iba lab nai. Keén goittám? Zeén to cúndor gorí uwá foré, yían to lori zargói de gasa. Neelibálla morotfua, maiyafua sóri goré de maiyafua óile corto hoán? Sóan. Eéne góttu neela foredde óile corto hoán? Fañsán. Sóri gorédde íbattú ekkán baijjé de yían hoán, hamoinna no táka foribó. Dui nombor corto ki hoilam? Forda gorá foribó. Tin nombor corto, kúcbu no laga foribó. Kúcbu no laga foribó. Sair nombor corto, rasta amon táka foribó. Fañs nombor ot maze, fañs nombor ot maze ki ówa foribó? Onor ze zagat zaiba, zagar maze morotfuaindor loi dholadholi de, ó de en zaga no ówa foribó. Morotfuaindor bari há forer, morotfuaindor loi bekar mata forer, endilla zaga no ówa foribó. Ér bútore onor mein corto cúruttún ekkán félai aiccí de yián óilde cámir ejazot laibó. Cámir ki laibó? Ejazot. Tóile sóri goródde óile corto sóan hoilam de, ek nombor cámir ejazot. Cámi no tákile baf mar ejazot. Yar baade dui nombor ot maze Onor forda gorá foribó, giya ki hoó de, hamoinna no táka foribó, tin nombor maze forda gorá foribó, sair nombor maze kúcbu zatiyo jinis no laga foribó, fañs nombor maze rasta no foribó, só nombor maze morotfuaindólla dholadholi óde en zaga no foribó. Hoó né? Sóuwan. Ebela ekka risas goron sai, onora. Ze cómosto maiyafuain ókkol góttun bair ór, ene bair ók ba sóorilla bair ók, honó maiyafuain de endilla zamai ókkole ejazot dileyó, forda zibá gorér, óine, ar maiyafuain ziíne sóori gorér, unottú bái buzílam, mani loilam, ítarattú hamoinna honó kiyá thiañ háma hála adde giri, tobe forda gorí zadde íba forda ónne? No mator ká? Sai, sóori gorér de uggúa maiyafuare aññí challenge goillám. Onorár muúntu uggúa challenge gorí zaidde aññí. Honó uggúa sóori gorédde maiyafuare, onor 250 thíka zibá lamba burha Bormár maze, añárar maa hála ókkole faní añçáibolla buli sílaito, endilla uggúa burha gaat diyóre ofisot zaito hoósa zaibo né zibonot? Keén hoibó? Haré ín gaat di zaile ofisot ma añáre thécar aibó. Tar mani maincé hoibó mani, íbattún uibá gaat di zaile gom lage, ibá gaat di zaile maincé thécar aibó mani, íbar uibár maze honókkan ki asé, zamela asé. Tar mani tóile forda gorédde íbar maze zamela dahá zar. Yar bade zaiyóre, honó maiyafuain góttu neelibar cómot maze sunu fóuthar no diyóre bairé den táibo né? No táibo. Yar bade zai otoso maiyafuaindólla kúcbu donnan háram, bairé neelile góror bútore di faribó de. Yar bade zaiyóre, onor rasta ehónor thaimor maze amor né naki beci muckil? Beci muckil. Yar bade ze zagar maze zar, sóori zadde eçe, sóijja fuaibálla bekar mata forer né naki no forer? Yar bade zaiyóre ofisar ókkolólla bekar matar né naki no matar? Ar bazarot zadde óile, eçe, sódoijja duainna zibá asé íballoi 500 thíkka, 500 thíkka hotá hoó né naki no hoór? Íte hoó ene, ei, giya toratori za uça, thánda liya goi. Hoóde ki háiba na? E pawar liya goi. Ki liya goi bóla? Pawar liya goi. Tetul, tetul liya goi. Tetul ítara. Maiyafuaindólla loi bóle tetul ane, añáráre ekkili fanor dóna dobazi. Maiyafuaindólla tetul, tetul loiyóre buwa gorí félaibo, bail di félailo diya. Tetul uggúa hábaiye mani borki di félaiye de, than maijjé ya. No mato wa. Afá giya goijjó na, hoor loizone, hoor zur, no hárer dóile, añáre fún goijjó, nombor gua doyan hoiyóre nombor gua loi félaiye. Dekón na, hoçé ín bazaror maze, etálla bóliyóre, ehónor thaimor maze maiyafuain góttun bairé zaiyóre, kúb beci úñciyaror sáte bair ówa foribó. Etálla Allah formadde, ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Zomanaye jahiliyotor maze maiyafuain ókkol zeéngorí bairé to eéngorí tuáñra bair no óiban. Bairé to mone saá dóile cámir ejazot loiban, thiañ foicár dorhar dóile, sóori gorá forer dóile, cúndor gorí córiyotor mutabek tuñí forda goríba. Góttun neelibar cómot maze honó doronor kúcbu zatiyo jinis no lagaiba. Yar bade zaiyóre rasta amon ne saiba. Yar bade zaiyóre honó uggúa morotfuar loiyóre bekar no matiba. Honó uggúa morotfuar gaar maze no baziba. Eéngorí zodi góttun bair ódde óile bafmareyó saito neeli fariba. Hospital zai fariba. Zikká mone hoó ikká dorhar óile neeli fariba, corto ín mani nela foribó. Etálla bóliyóre maiyafuain góttun neelile bela corto neelibo, naki cortor sáte neelibo de? Cortor sáte neelibo de. Allah añárar maa hála ókkolóre córiyot mozin soli faribálla toufik dan gorók, boro gorí hoó amin. Yá ekkán hotá hoilam. Tóile maiyafuain góttun neeli faribó, corto asé. Musolmanor jamaat ól, cúruttu abar hotá cúruttu zongói, yián ki? Maiyafuain zetará asé, ítarare góror maze boi táito hoiyé de har cántilla hoón sai? Morotfuaindor cántilla. Morotfuainde cánti kiyólla failde, ítarare onor morotfuaindor bútottun banaiye né naki báttun banaiye? Báttun no banai, bútottun banaiye de kiyólla hoi faro né? Allah pak Porwardegare alom Hozrote Adom alaihis salatu wassalame cánti faibálla, cánti hásil gorí faribálla nizor gattún banaiye diya. E kire? Añárar zen meçi hodinle banaiye, engorí ar maiyafuain unore kessú meçi loi banai félai no faitto. Ek gattú kiyólla banaiye? Muhábbot táibolla. Tóile muhábbot ín zargói de añára haron tuai faidde, alga morotfuaindólla dahá goille, rasta rasta ciçir ciçir goríle, otometik muhábbot homi zagói. Zar harone hoijja ói zagói, talakor mosala sámne ai zagói, thík né bethík? Etolla maiyafuaindóttun forda gorón kúb beci dorkar. Kiyá? Maiyafuain góttun bair óile añárar bekkúnor ducmon zibá asé, íba ówa bóli fisali fore. Íba hoón? Cóitan eri. Nobiye formadde, "المرأة عورة." Somosto maiyafuain ziín asé, íin óilde bóle forda, íin óilde bóle onor fordar jinis. فإذا خرجت استشرفها الشيطان. Zettót maze bóle maiyafuain ókkol bóle góttun bair ói, cóitane bóle maiyafuain ókkolore cúndor gorí sazai guzai de. Góttun neelibar cómot sunú, fótar, tel, mel, bekkín maziyóre neeler de, ín ki asóle mazar de náki cóitane mazabar de? Nobiye hoiyé de, góttun neelibar cómot thaith gorí felaibó onor pordaré. Yar baade matá tatá ki hoó de, ó goru cuttal dhikká gorí neelibó de, ín bekkín hone goráiye de? Cóitane goráiye de. استشرفها الشيطان. Maiyafuain ókkolore bóle cóitane ki goré? Ebbe mani ki hoó de, sázai guzai neelaibó, zar harone ebbe bou nofar dibe, yó ikká saá ekká firiyóre. Nomato. Etolla bóliyóre maiyafuain ókkolore Allah formadde, górot táiba, zorurotan bair ówa foredde óile mufassirin ekram ókkole formadde, sóuwan corto, fañswan corto maniyóre neeliba. Allah añár maa hála ókkolore forda maniyóre soli faribálla toufik dan gorouk, boro gorí hoó amin. Arekkán hotá, maiyafuain fordar bútore táile laf. Duniyait laf dahá de, ahératolla yó laf. Yián óilde ki, ze somosto maiyafuain ókkol góttun no neeliyóre, góttun neela foillé yó fordar sáte neille de óile, Allahu Akbar, tojruba mozin zahazat de añára hoi faridde, endilla maiyafuain ókkolottún bála bála alem hafez ókkol bair ó. Ze maiyafuain ókkol fordar sáte solibó, maiyafuain ínottún bála bála alem, bála bála hafez ókkol Allah tuli de, subhanallah hoó na bái. Asóle, onora saiyón na, maiyafuain zodi forhézgar óiye de óile, zeduggún boro boro alem ókkol guzori giyé goi, ehónor thaimor maze asé, zeén niki Hozorote Bayezid Bustami rahmatullahi alaihi ziba asé, ibar maar itihas fori só goi, beca beci forhézgar, beci nekkar maiyafua accíl. Bayezid Bustami rahmatullahi alaihir maa beci forhézgar accíl. Etolla to maa forhézgar accíl, Allar hañsé dua goijjé, Allah dua kobul goijjé. Bayezid Bustami rahmatullahi alaihire Allah boro buzurgo banai diyé, subhanallah. Maa forhézgar accíl de. Keén? Ceer foijjé de Banglar maze dua, mayer dua lou he mumin, mayer dua lou, mayer dua lou he mumin, mayer dua lou. বিপদে পড়বে না তুমি যখন যেথায় যাও, মায়ের দোয়া লও হে মুমিন, মায়ের দোয়া লও, মায়ের দোয়া লও হে মুমিন, মায়ের দোয়া লও। একটি গেলাস পানির ফলে বাইজিদরে কোলে তোলে, একটি গেলাস পানির ফলে বাইজিদরে কোলে তোলে। হাত তুলি মা বলে, বাইজিদকে ওলি বানাও। মায়ের দোয়া লও হে মুমিন, মায়ের দোয়া লও, মায়ের দোয়া লও হে মুমিন, মায়ের দোয়া লও। বিপদে পড়বে না তুমি যখন যেথায় যাও, মায়ের দোয়া লও হে মুমিন, মায়ের দোয়া লও, মায়ের দোয়া লও হে মুমিন, মায়ের দোয়া লও। Maye dua goille kobul óibo, mattún nekkar ówa foribó. Mattún ki ówa foribó? Nekkar ówa foribó. Etolla maiyafua forhézgar óile, maiyafua ki óile? Forhézgar óile, forda wali óile, Allah ítarattún nekkar nekkar, boro boro alem ókkol, hafez ókkol Allah bair gorí de. Allah beggúnore forda wali banai douk, amin hoón. Ebar maiyafuain ókkol zetará asé, tarattúno musolmanor jamaat ól, forda mozin solibálla, camir hotá manibálla buliyóre, endilla coriyot mutabek solibálla buliyóre, ene ki muhosto mani faribó náki elomor dorhar asé hoón sai? Elomor dorhar asé né náki nái? Etolla musolmanor jamaat ól, Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, طلب العلم فريضة على كل مسلم. Somosto musolman ókkolor uore onor elom tolob goronnan Allar nobiye formadde foroz bóle bái. E hotálla bóliyore musolmanor bútottún zetará morotfuain ókkol asé, tará yó elom cíkibo. Oinno rowayotor maze asé, muslimatun cobdo yó asé, على كل مسلم ومسلمة eno asé. Tar mani musolman morotfuain zetará asé, tarattúno dini elom cíkonnan foroz. Yar baade musolman maiyafuaindottúno dini elom cíkonnan foroz. Añí onoráre uggúa hádis hoói. Keén? Eçé uggúa onorá cók guzá, ki hoó de yá? Dhai gonthar amol no goré yá? No mate ká? Dhai gonthar amol uggúa no goré? Íba hontú goré de? Musolmanor jamaat ól, Hozorote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor sahabi ólor bútottun uggwá sahabir nam accíl de Abu Said Khuduri rodiyallahu taala anhu. Abu Said Khuduri rodiyallahu taala anhur torfóttu rowayat, Hozorot Abu Said rodiyallahu taala anhu ye formadde, ek din na bóle kessú maiyafuain ókkol Allar nobir hañsé aiyóre foóñiccé goi. Allar nobire forostab dedde, hoódde eri. قالت النساء للنبي صلى الله عليه وسلم, maiyafuain ókkol aiyóre bóle Allar nobire hoódde, "Ya Rosulallah, ya Habiballah, añára to onor hañsé ekkán obizuk goríbolla bóli ailam." Allar nobiye fusár gorílo de, "Ó maiyafuain zati ókkol, tuáñra ki fusár goittó soódde hoón sai?" En hoiyé de Allar nobire hoódde bóle maiyafuain ókkole, hoódde, "غلبنا عليك الرجال." Allar nobire hoódde maiyafuain ókkole, "Ya Rosulallah, ya Habiballah, onor uore morotfuain ókkol aiyóre beca beci elóm ókkol cíkonor harone añára maiyafuain ókkolottún galeb aigiyé goi. Tar mani morotfuain ókkole onor dorbaror maze aiyóre beca beci elóm ókkol cíki felailo. Añára maiyafuain ókkol kessú no zani, añára beci fissát aigiyé goi." Ó ya Rosulallah, sahaba keram ókkolor ki hoóde, rowayat mutabek Abu Said Khudri rodiyallahu taala anhur torfóttu rowayat hísabe hádis ibá Buhári Córifor maze asé, onor Buhári Córifor, ki hoóde, Babul Elóm, Kitabul Elómor maze asé. Hozorot Abu Said Khudri rodiyallahu taala anhu ye formadde, maiyafuain ún aiyóre hoódde bóle, hoóde, "غلبنا عليك الرجال يا رسول الله." Morotfuain ókkol hoóde añárar uottún galeb aigiyé goi onor hañsé aite aite, elóm cíkite cíkite. Te Allar nobire maiyafuainde hoódde, "فاجعل لنا يوما من نفسك يا رسول الله." Añáralla bóli onor torfóttun uggwá din thík goró na. Hone hoiló de? Maiyafuainde hoiló de, "Ya Rosulallah, onor torfóttun añáralla uggwá din thík goró na." En hoiyé de Allar nobiye bóle, "فوعدهن يوما لقيهن فيه." Allar nobiye bóle taralla bóli uggwá din thík gorílo, ze dinor maze bóle Allar nobi bóle eçe zaiyóre maiyafuaindór loi dahá goríto. Sai abar maiyafuaindór loi dahá goríto, mani muúntu zaito de no. Maiyafuaindóre cíkka dibálla zaito de eriya. فوعدهن, Allar nobiye maiyafuain inor face zaiyóre, endilla ar gualottún taiyóre maiyafuain ókkolor waz goríto. وأمرهن, yar baade maiyafuain ókkolore bibinno dini cíkka ókkolore onor hókum goríto. Etolla bóli maiyafuain ókkole Allar nobittún bóle ekkán ekkán din bóle Allar nobittún elóm cíkiyóre bóle elóm wali boni faijjíl. Gusól forozor dorhar, uzur forozor dorhar. Accá, maiyafuaindólla nomás foroz né náki foroz no? To nomásor maze kerat foronán ki? Wajib. Foroz. Nomásor maze kerat foronán ki? Foroz. Ei hísabe maiyafuaindóttu kerat ín fora no foribó? Fora foredde óile maiyafuaindólla cíkkar dorhar asé né náki nái? Maiyafuaindóttun elóm cíkonnan dorhar asé né náki nái? Hoón sai. Etolla bóli Allar nobiye hoódde, فوعدهن, Allar nobiye bóli taralla bóli ore ki gorílo? Wada gorílo. Musolmanor jamaat ól, fottek din bóle Allar nobi bóle zedin wada gorílo, zedin zaibo bóli hoilo, Allar nobi bóle din ibár maze zai zaiyóre maiyafuaindóre waz goríto. Hádis ibár maze maiyafuaindóre waz gorédde ere uwá arekkán hotá hoiyé. Ki hoiyé? Allar nobiye formadde, ó maiyafuain ókkol, arekkán hotá fúni raibá. Tuáñra to biya cádi goríba de, tuáñrattún maiyafuaindóttun fuain cai no ói. Ere bútottun zodi honó uggwá maiyafuattún tinnúa fua zodi nabalek obostát mara zai, Allar nobiye formadde jahannamottún bóle fuain úne mare basai loibo. Hare, honó uggwá maiyafuattún tinnúa nabalek fua mara giyé de óile, e nabalek fua morani yían kiyamotor maçor maze jahannamor oin adde bóle, maiyafua íbar mazkáne bóle háyel bonibo, forda bonibo, subhánallah. Hotát goríyore ere bútottun uggwá maiyafua uçíyore hoódde, "Ya Rosulallah, honó uggwá maiyafuattún tinnúa no more, nabalek fua moijjé de duwá, duwá nabalek fua moredde óile yó keén óibo hoón sai?" Allar nobiye hoódde, "Duwá morile yó Allah jahannamottún basai raibó." Iín hádis íbat hoiyé dé, ki mojlisor maze. Ei hísafe hádis íbattún ki buzá giyé? Maiyafuaindóttun cíkka dorhar asé né náki nái? E Allama Iliyas rahmatullahi alai e hádis iínoré cámne rakíyore 2.5 gónthar bebosta goijjé dé. Subhanallah. 2.5 góntha za foré dé, góre góre zaiyóre, maiyafuain ókkole boi táibo, ókkoltú bandat boi boiyóre, boyan goríyore, maiyafuaindóre dini cíkka diya foré dé kiyólla, e nobiye cíkka diyé dé íntu hoiyé diya. Ebar hádis íbattún ekkán hotá foriskar. Muháddisine keram ókkole formadde, honó elakar maze zodi endilla madrasa sistem goríyore, onor ki hoó de, córiyotor niyom niti maniyóre, forda menten goríyore zodi endilla dini cíkkar bebosta goijjé dé óile, córan endilla gorónnan jayez no, bolke zoruri mone gorér. Bolke ki bái? Zoruri. Zemon, añárar kemfor maze bibinno mohila madrasa kúlle né náki no kúle? Bibinno mohila hefzana kúlle né náki no kúle? Tobe corto asé. Mohila hefzanar dorhar asé, kiyá maiyafuaindóttuno ki hoó de, Kuran fora cíka foribó, maiyafuaindóttuno nomazor masala masail lagibó, maiyafuaindóttuno onor ki hoó de, gusolor foroz, gusolor wajib, yar bade uzur foroz, uzur wajib, ziín asé, ín lagibó. E hotálla bóli maiyafuaindólla yó cíkkar, talimor foribec, onor elóm cíkonor foribec gorón dorkar asé, tobe corto mana foribó. Tobe ki mana foribó? Corto mana foribó. Maiyafuain ókkole elóm cíkito aibó de cómot maze Allama Cobbir Ahmod hafizahullahu taala lekédde, aijjó foijjonto jibito asé. Moulovi Cobbir sáb, no mate, íba kiyór zimmadar? Tobligor zimmadar no? No mate wa, Rangabalir Maulana Cobbir sáheb hafizahullahu taala mosturator jamat bair faribó hoiyé dé, eçé corto leikké dé, eçé bútottún ebbe normal corto leikké dé ki hoi faro né musolmanor jamat ól? Maiyafua íba añçi zaibar cómot maze morotfuaindór nozor no za de endilla añça foribó. Añça uddá en ówa foribó dé, morotfuaindó ikká no sa de endilla añça ówa foribó. Fol añçe fán. Ene zargói. Ín ki maiyafuain hono ikká hono sadde en hoó fán. Endilla gorí hossór endilla ówa foribó. Ya zodi mosturatot zadde eçé, sunu fótat di, hé, ki hoó de, théri burhá gat diyóre, zafur zufur gorí zadde óile, onor 1400 tikka sáti loi zadde óile, jaiz óibo na? No matiló ká? Mosturator jamat eçé sole na? No matiló ká? No sole? Eçé mosturat no aiyé? Aiyé na? To no sole ká? Hoila, hoila. Aiyé na? Aiyé de eçé mosturator jamat zetará asé, maiyafuaindór talimot zaibar lla elan goré de wa, ette en no hoiya, cámir ejazot loiyóre, en no ho, cámir ejazot loi, cúndor gorí fordar sáte, onor ki hoó de, sáti loiyóre, cúndor goríyore, o meçiyo uddá hoi no fare fán, en gorí añçiyóre talimot zaibar, en no ho. Indi hoiyé dé eri. Tar mani talimot zade, mosturator jamat talimot zade, ín ki cíkite giyé dé? Elóm cíkite giyé dé. Tóile honókkan zodi madrasa goittó sadde óile, madrasa iyanor maze maiyafuainde elóm cíkite aibar cómot maze e bábe gorí forda gorá foribó né náki no foribó? Endilla corto coraiyot mana foribó né náki no foribó? En gorí corto coraiyot manaiyóre zodi honókkan dini foribec ki hoó de, toiyar gorí faijjé dé óile, yián boro cúkuriya náki cóñço cúkuriya? Boro cúkuriya. Ene hoódde, mosturator jamat loiyóre eçé neille de honikka asé né? Honikka nái? Onor maze onor wife loiyóre mosturator jamatot gilan na? Onor wife or obosta keén buijjó? Alhamdu cúndor gorí fori fare na? Uggwá hotá hoitó saidde eri. Endilla bout maiyafuain alhamdu fori no zanedde, kul hu Allah fori no zanedde. En maiyafuain asé né náki nái? Tó unoré añárattú cíkka diya no foribó? Añára onor ze honókkan bebosta gorí, mohila háfeza, háfeza maiyafua faiyé dé óile, mane, ki hoó de, háfeza alema, alema maiyafua faiyé dé óile, aníyore foribec sristi gorí, dóro onoráttu zaga asé, ekkán zagar bebosta goríyore, madrasa sistem gorí, dini cíkkar bebosta goríle, honó osubida asé? Bolke sóab beci óibo. Kiyá? Bout maiyafuain ókkol asé dé Kuran fori no zane, bout maiyafuain ókkol asé dé onor ki no zane, gusolor foroz tán no zane. Tó gusolor foroz no zanedde óile, maiyafua íba gusol lán thík no ódde óile, maiyafua íba gusol gorí no fare, gorí no zanedde óile, nomaz foredde ín óibo na? Nomaz óibo? Ei hísabe maiyafuaindóre elóm cíkka dibálla bebosta gorá foribó né náki no foribó? Nomaz eka foribó né náki no foribó? Onorár elakar maze zodi endilla mohila hefzohana otóba mohila madrasa óito saádde óile, incállah support goríban de ítara attú lon sai. Support goríban de ítara. Allah añára beggúnore kobul gorí louk, amin hoón. Eçé zenan no tulí, attú loi fán gorí gorí muk kuñsí rai félai de. Ar nomaz zuijje de, mikká fán lakan, endilla mikká ói de. Ó, ekkán dini foribec, kintu kaá hoiddé yián, corto mana foribó. Ki mana foribó? Corto maniyóre, Islamik dayerar bútore tákiyóre dini cíkkar bebosta gorí faille honó osubida nái. Aññí hoóidde no, muháddisine keram ókkole formadde, muftiyane keram ókkole formadde, etólla bóli ei Buhári Córifor hádis ibáttun mosala istenbat goríyore hoódde, dini cíkkallá ze honó ekkán din thík gorí, otóba ekkán foribec thík goríyore dini cíkka doonnán ehónor thaimor maze beca beci zoruri. Allah añára beggúnore buzí faribálla toufik dan gorouk, boro gorí hoó amin. Ei hísabe añára fottek zone kiyal goijjóm, elakar maze, onorar mahallar maze nizor waiforé, nizor bouwore nize saik goríban. Amátaka, onor bouwore one ki goríban? Saik goríban. Kuran Córif fori zanen né? Gusóla foros, uzur foros aiyé né? Cúndor gorí cíkka diban. Cíkka zodi no zane, tuáñralla dóribo. Tuáñttún cíkka diya foribó zane. Tuñí zano de óile, toi tuñí no zano de óile, tuñí age tobligot zogói. Tobligot zaiyóre, tobligottú cíki tíki aiyóre, ba faille añár maar uddá loiyóre ki goríba? Baire óiyore mosturatot zai, cúndor gorí dini cíkka dibálla cesta goríban. Tobe ekkán corto asé, yián óilde ki corto mana foribó. Kuran hádisor bútore tákiyóre za foribó. Talim zar buli hoiyóre ene, theçi burá gat diyóre, rasta gura kúcbu gorí zadde óile, e talim goríyóre sóab faibó duror hotá, gunar gaththí laibo dintun. Thík né bethík? Mohila madrasa goijjó buli hoi, arekkán zar goijjó óile, no gorónnan beci bála. No gorónnan ki? Beci bála. Zodi corto mani faredde óile gorónnan bála. Corto mani faredde óile gorónnan bála. Ei hísabe aññí ze hádis forilam, Buhári Córifor hádis, e hádis mutabek añára fottek zone buzí faridde, onor dini cíkka maiyafuaindólla kúb beci dorkar. Dini cíkka zodi diya foredde óile, zebábe diya fore, ebábe diya foribó. Madrasa bandiyók, hefzohána bandiyók, góror bútore ók, mosturator jamatotor maiddome ók, maiyafuaindóre yó dini cíkka dibálla aziyattún incállah toiyari loibálla hon hon toiyar asé incállah. Allah añára beggúnore kobul gorí louk, boro gorí hoó amin. Hotá dóil dui dhoilla hoói. Ek nombor maze naki? Mani maikor awaz olla, awaz cúno cúno mikká lattá, tolla dhon dhon gorí mata de, ki ói? En hoó de. Ki, maikor awaz olla, itarare fúnani mare de, tolla dhon dhon mata, no, to dhon mati de no. Keén hoiyé de? Ek nombor forda somporke hotá hoilam, no matuwa. Ki somporke hotá? Forda somporke hotá hoilam. Forda goríbolla cesta goríba né, incállah? Onora goríban de? Góror gunor goráibolla cesta gorá foribó de. Tuáñr beforda solor diba, noóile tuáñr zerfua, noóile tuáñr bou, noóile tuáñr boin, noóile tuáñr fuu, noóile tuáñr hala, zeddúr fare eddúr cesta goríban né, incállah. Dui nombor maze maiyafuaindóre cíkka dibálla cesta goríban. Maiyafuain zodi cíkkito óiye de óile, górot tákite fuaindóre adá moloi banai félai fare, subhanallah. Kiyá? Maiyafua zodi cíkka asé, keén hoitó sar de? Hé, gorá foribó. Hoddúr cámir muúntu zeén mone hoó ói faribó. Giya ki hoó de, góror bútore táke de óile hoó de, cuñçigán bade ar gín hoó de ki gorí raká foribó? Zodi diyor asé, no buzó? Endilla sañsa asé, endilla oinno kessú asé de óile, hoó de forda cuñçigán kúla rakí faribó de cúdu. No buzó? Há, zamair muúntun to faribó, átta tulí faribó, osubida no óibo. Hár muúntun? Saiyó abar zamair muúntun forda gorá foribó buli hoilé, bou íba táibo né náki naraito biddi zaiboi? No mato ba, moto moto naraito biddi dibo. Hé, añáre hoó de forda goittó hoiyé, añáre ruwottu bóle hot tulí no faribó bóle, añáre ruwottu hot tulí no fare de óile añí eçé no tákiyum, zaiboi, en hoi zaiboi. Thík né bethík hoó? Endilla eri, tar mane góror bútore forda hoó de asé, tobe niyom mana foribó, cámir muúntun matár hoor fori zaile honó osubida nái. No buzó malla? Endilla cámir muúntun hátor eddúr tulíle honó osubida nái. Cámir muúntun añçur hoor fori zaile honó osubida nái. Bolke cámir muúntun añçur hoor fori giyói de óile ki hoó de? Ói, ya buzó to? Hé, cámir loiyóre bekkún free. Cámir loi ki? Bekkún free. Allahu Akbar. Allah añára bekkúnore buzíbolla toufik dan gorouk, amin hoón. Cámiye zodi en hoó de óile, tor matár hoor eriyóre engori golat loile, sulin tulin ekká engori eri diya, mikká goríyore, añár muúntun ekká goríyore, añçile gom ladde, en hoile engori añça foribó bouttún. Góror bútore eri. Abar zodi en hoó de óile tin fotór matár maze angar tala zaiyóre, sulgin tulgin ekká eri diye, sul firan ekkán diyóre, cúndor gorí tight fit hoor findiyóre, onor ki hoó dola bazu loi, ail longgi loi, ail tail findiyóre, añçile añáttu beci kúci ladde, losai tole ekká zaigói. Tuáñrare añár cántilla, añár cántilla foida goijjé buli hoór, ei hísabe huzure ayat foriyóre hoiyé, añáttu cánti ladde eçé zaibálla. En hoó de óile manannan wajib náki no manannan wajib? Keno? لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Naformani Allar hoó de óile cámir hotá manannan, yián dudda no manannan wajib. Kiyá? Allah hoó de góttun bair no óis, beforda no óis. Tui to hoó de beforda óibolla, góror bair neelibolla. Ene de óile har naformani ói zargói? Allar naformani ói zargói. Góror bútore iín hoçé? Góror bútore to lata kala, Kéla hoón jaiyes, tin dóronor kéla jaiyes de, ér bútore cámi ar de bouwor mazkáne ze kéla asé uá, kéla íba jaiyes bóle. Íba ki jaiyes, duñra duri di faribó góror bútore, duñra duri zibbat di faribó góror bútore. Cámi loi hon loi, bou loiyóre. Etólla forda goráibolla cesta goríba né, incállah? Ín hoitó sailé hotá to beci lamba, tobe afatoto hoilam de, e mozin incállah, ze zeddúr fari eddúr, bóin ók, ma ók, bou ók, fordar rakíbolla cesta goríba né, incállah? Forda zodi raikké de óile, íbattún fua óibo de unnún nekkar nekkar óibo. Ki óibo? Arekkán hotá hoilam, maiyafuaindor cíkka zodi asé de óile, góror maze fua óiye de íbare moktobot zaibar agottún Kuran Córif yad gorái félai faribó. No mate ká? Íbattún alif be forat diye bóle góror maze, maiyafuaindóttu elóm cíka foribó hoi waz goijjé bóle. Toi maiyafuain, zamaiye hoódde bóle, "Ei, beci cúkkito ói giyói tui. Ki hoó de, luçi tákos de sob somoi. Beinna fozoror maze lendhaiyaré alif be forás." En hoiyé bóle. Toi maiyafuain íbaye bóle beinna fozorot alif be forár, ite nuwaz fori aiyé duwa no gola ze górot báttun. Báttu toi fúnodde, maiyafuain forát deri. Alif, ba, forát de. Hone forát de? Bouwe haré forát de? Fuaindóre forát de. Íba alif né naki alif? No matiló ká? No, e duwa. Alif né naki alif? Alif. Íba, hó, kiyá bái? Alif. Íba alif. Íba alif no to. Toi maiyafuaye zendilla zane endilla hoiyé duwa. Zana óiye né naki thík óiye né bethík óiye? Bethík óiye. Zodi maiyafuaye zainto alif, ba, ta, en hoi zainto bóli, fua íbare cíkai faitto né naki no faitto? Hozorot Abdul Kadir Jilani rahmatullahi alaihir maiye fuare cíkka dito. Abdul Kadir Jilani rahmatullahi alaihire cíkka dito. Moida loi loi bóle goza banai félaito. Goza banaiyóre hoito de, "Fut, íba alif a. 10 bar alif hoile íba hái félai faribi." En hoile bóle Abdul Kadir Jilani rahmatullahi alaihi gura fuaindóttu endilla mikká uá. 10 bar zagat 20 bar hoiyóre hái félaito. Subhanallah. Urum dile de kúci ói zargói de, mane dua gorí, urum diye de, en gorí loiyóre ya. Naiyum, naiyum hoi hoi zaiyóre hái, raza kotá. Ete feçor kuna sudda no za hoiddi. No mate uá. Feçor kuna sudda no za, diyan biskut dile de zargói de, mane te sine niki? Tui tará goza ekkán diye mata alif 10 bar zagat hobar hoi félaiye, 20 bar hoi félaiye. En en goitte goitte bout elom okkol górot táite cíki félaiye. Har mehénnot. Cer goi de no fúno. Moida loi alif banaito adoror ma zononi Abdul Kader Jilani. Moida loi loi banai dito alif ba ta sa. Moza moza goza hábito fut fonná za, to ekkena fonná za. Ín gorí faribólla, alif ba cíkaibólla, agottú mattú cíka no foribó na? Yá maye alif hoilé foribó na, fuaye alif ói zaiboi. Ma alif hoilé fuaye ki ói zaiboi? Alif ói zaiboi, osubida óibo. Etólla ma cíkkito ówa foribó. Moida loi loi banai dito alif ba ta sa, moza moza goza hábito fut fonná za, to ekkena fonná za. Hoctho gorí cíka fore elmo hadis Kurani, Abdul Kader Jilani. Moida loi alif banaito adoror ma zononi, Abdul Kader Jilani. Har mehénnot? Har mehénnot? Mar mehénnot. To maye mehénnot goríbolla mattú aga no foribó? No mate ká? Mattú aga no foribó? Fañs kolma cíkibolla mattú aga no foribó? Te hísabe mattú age cíka no foribó? Cíkibolla foribec toiyar gorí, incállah. Ma hála ókkol burá ói giyé de un no failleyó, homassum gura gara zun uçér, unore cíkkito banaibolla cesta goríba né, incállah? Cesta gora foribó. Hotá elóm eddúr cíkibo de zeddúr loi nizor gaa sárai fare. Eddúr loi nizor gaa sárai fare. Mani maiyafua íbattú solite zaiyóre za elóm lage. Eddúr elóm maiyafua íbattú cíkon nan foroz. Maiyafua íbattú cíkon nan ki? Foroz. Kiyá? Íbattún gusól foroz, cíkon nan foroz. Keno? Gusól foroz no zanile gusól gorí zanibo na? No zanile ham óibo na? Uzur foroz no zanile uzur foroz or maze denattún nodi aigiyé óibo na ham? No matiló ká? Masá gorí, no gore, óibo na? Tóile íbattún cíka no foribó? Maiyafua zibon solaibálla za elóm lage, eddúr elóm cíkon maiyafualla foroz. Morotfuaindólla yó, zeddúr loiyóre zibon hárai fare, eddúr elóm cíkon foroz, yáttun bare beci cíkon nan foroze kefaya. Ettuare beci foro naki? Foroze kefaya. Mani elakar maze mufti ezzon óile ói zaiboi. Bekkúnottú mufti ónnan foroze kefaya. Óileyo solibo, no óileyo solibo. Tobe morotfuaindóttu zibon salaibálla zeddúr elóm laibo, eddúr elóm cíkonnan foroz. Allah pak forwardegar alome añára fottek zonore maa hala ókkolor fordawali banaiyóre, elómdar banaiyóre, foribec cúndor gorí faribálla toufik dan gorouk, boro gorí hoi amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Bekkúne